Selamlar. Sohbet Muhabbet'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle önemli bir konuyu konuşacağız. Bugün sizlerle İşkur üzerinden bir konuyu konuşacağız. İşkur'dan İYUP başvuruları nasıl yapılır? İYUP nedir ve başvuruları nasıl yapılır? Bunun üzerine konuşacağız. Önemli bir konu aslında. İYUP nedir? Ne değildir? Detaylarıyla sizlere bunu anlatacağım. İYUP'la ilgili sıkıntılar nedir? Bunu anlatacağım. İYUP'la TYP'yi karşılaştıracağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atarak bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Diyelim ve videomuza geçelim. Artık bundan sonra sohbet muhabbetler yapacağız. Gündeme dair konuları bulacağız, işleyeceğiz. Daha çok böyle magazinsel olaylara ve siyasi olaylara çok girmeden ülkemizde yaşanan sıkıntılara, gündemin konularını sizlerle değerlendireceğiz. Buna futbol da dahil olacak. Sadece futbol olmayacak. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hemen videomuza geçelim. İYUP nedir? Önce bundan bahsedeyim. İYUP iş uyum programı. Yani işsizler için düzenlenmiş. İşkur'dan geçici bir süreli işsizlerin iş bulup çalışmasını sağlayan, bunu düşünen, bunu amaçlayan bir proje. Yani işbaşı uyum programı. TYP'de toplum yararına projeydi arkadaşlar. Yani toplum yararına programda ikisi de 3, 6 ve 9 aylık sürelerle yapılıyor. Kimi yerler bunu 3 aylık yapıyor, kimi yerler 6 aylık yapıyor, kimi yerler 9 aylık yapıyor. Yani 3 aysa 3 aydan sonra bitiyor, 6 aysa 6 aydan sonra bitiyor, 9 aysa 9 aydan sonra bitiyor. İYUP ve TYP'nin tek ortak noktası ikisinin de kamu kurum ve kuruluşlarına yapılıyor olması. Yani daha çok bu hem İYUP hem TYP kamu kurum ve kuruluşları tarafından yapılıyor. Yani kamu kurum ve kuruluşları gerekiyorsa 3 aylık, 6 aylık veya 9 aylık süreçlerle elemanlar alıyor. Yani bu eleman sayısı kurumun kendisine bağlı arkadaşlar. Hem sayısı hem de cinsiyeti yani kuruma bağlı. Yani erkek mi alacak, bayan mı alacak, kaç tane erkek alacak, kaç tane bayan alacak, hepsi erkek mi olacak yoksa hepsi bayan mı olacak, engelli mi olacak, engelli olmayacak mı? Bunların hepsi kurumun kendisine bağlı. Kurum seçiyor. İYUP başvurularını siz İşkur üzerinden yapıyorsunuz. İşkur üzerinden yapabilmeniz için de İşkur'a kayıtlı olmanız gerekiyor. İşkur'a kaydınız yoksa İYUP başvurularında bulunamıyorsunuz. İşkur'a kaydınız varsa İYUP başvurularında bulunuyorsunuz. Daha sonra bu noter huzurunda bir kura çekilişi yapılıyor. Ve kura ile isminiz varsa kuruma gidiyorsunuz. Ne evraklar isteniyorsa sizden onlar veriyorsunuz ve süresi ne kadarsa başlıyorsunuz. 3 aysa 3 ay, 6 aysa 6 ay, 9 aysa 9 ay. Zaten en az 3 ay, en fazla 9 ay oluyor. İYUP'la TYP arasında fark var. Yani ben şunu söyleyeyim, şöyle düşünüyorum. Bu kesin bir şey değil. TYP'nin kaldırılıp yerine İYUP'un getirildiğini düşünüyorum arkadaşlar. TYP üzerinden daha önce alımlar yapılırken artık TYP üzerinden alımlar değil, İYUP üzerinden alımlar yapılmaya başlandı. İYUP olarak başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve İYUP üzerinden başvuruyu sadece kendi şehrinize yapabiliyorsunuz. Kendi şehrinizde veya kendi şehrinizdeki ilçeyi yapabiliyorsunuz. Mesela örnek vereyim. Ben Karabüklüyüm. Bartın'daki bir yere başvuru yapamıyorum. Bartın'daki İYUP'a başvuramıyorum. Veya ben Karabüklüyüm. Yenice ilçesi, Karabük ilçesi Yenice'ye başvuramıyorum. Çünkü Yenice kaymakamlığına alım varken ben başvuramadım. Çünkü Yenice sadece Yeniceliler başvurabilir diye yapmışlar. Yenice ikametgahlılar başvurabilir diye yapmışlar. Eğer burada ikametgah belirtiliyorsa ona göre başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Karabüklüyüm, ilçelerine başvurabilirim. Veya ben ilçelerinde oturuyorum, merkezindeki yerlere başvurabilirim. Ama ben Karabük merkezde oturuyorum. Karabük merkezdekiler sadece merkezdekiler başvurabilir dediğinde ilçeleri başvuramıyor. Ya da Karabük merkezdekiler Yenice'ye başvuracağı zaman sadece Yenice'dekiler başvurabilir dediklerinde sadece Yenice'dekiler başvurabiliyor. Karabük'tekiler başvuramıyor arkadaşlar. İşkur üzerinden sadece kamu kurum ve kuruluşlarına mı başvurabiliyorsunuz? Hayır. Özel iş yerlerine de başvuru yapabiliyorsunuz. Her bin bir türlü İşkur'da iş ilanı bulunmakta arkadaşlar. Ama sadece yaşadığınız şehre başvurabiliyorsunuz. O da şöyle. Mesela Karabüklüyüm ben. Karabük üzerinden alalım diyorsa sadece Karabüklüler bu işe başvurabiliyor. Çünkü firmanın eğer siz Karabük'te oturup bir Ankara'daki ilana başvurabilmeniz için oraya Türkiye genel olarak ilan vermeleri gerekiyor.
O zaman siz gidip başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Türkiye genel olarak ilan verilmediği zaman başvuramıyorsunuz. Bu İYUP için de aynısı geçerli. TYP için de aynısı geçerli. İYUP'ta da TYP'de de Türkiye geneli dediğinizde oturduğunuz şehrin neresi olduğunun önemi yok. Ama genelde İYUP ve TYP alımları yaşadığınız şehir üzerinden yapılıyor. Türkiye genel olarak açılmıyor arkadaşlar. Mesela Karabük'se Karabük diye açılıyor. Bartın'sa Bartın, Sinop'sa Sinop, Adıyaman'sa Adıyaman diye açılıyor. Yani Karabük'teki Adıyaman'a veya Adıyaman'daki Karabük ilanına başvuramıyor. Şimdi İYUP mu daha iyi, TYP mi daha iyi, buna bakacağız. İYUP dediğimiz olay ve TYP dediğimiz olayda ikisinde de 3 aylık, 6 aylık ve 9 aylık süreçler oluyor. 3 aysa 3 ayda bitiyor, 6 aysa 6 ayda bitiyor, 9 aysa 9 ayda bitiyor. En fazla 9 ay zaten, en az 3 ay. 3 ay başvuran, 3 ay olarak çalışıyor olan bir kişi 6 aydan çalışıp 9 aya tamamlayabiliyor. 6 ay çalışmış olan bir kişi de daha sonra başvurunda 3 ay çalışıp 9 aya tamamlanabiliyor. En fazla dediğim gibi 9 ay. Siz 3 ayda çalışsanız 9 aya tamamlamak zorundasınız. 6 ayda çalışsanız 9 aya tamamlamak zorundasınız. 9 aydan sonra belli bir süre, artık ne kadardı tam bilmiyorum. Ya 6 aydı ya bir seneydi, ya 6 ay ya bir sene, o sürelerde tekrar İYUP veya TYP adımları olduğu zaman başvuramıyorsunuz. Başvursanız bile zaten internet üzerinden başvurduğunuzda size tekrar uyarı geliyor. Özel iş başvurularında ise İşkur'dan direkt başvuru yapmanıza gerek yok. Firmayla görüşüp, yüz yüze de görüşüp iş başvurusuna gidebiliyorsunuz. Ama TYP veya İYUP'ta 6 ay ve 9 ay 9 ay tamamladıysanız işiniz bitti. Şimdi diyelim 6 ay çalıştınız. Ben 6 ay çalıştım İşkur üzerinden TYP olarak. Valilikte göç idaresinden çalışmıştım. Tekrar İYUP üzerinden başvuracağım benim bir başvuru 3 ay çalışabiliyorum. 9 aylık bir olaya ben sadece 3 ay çalışabiliyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Arada 9 ayı tamamlamam için 3 ay eksiğim kalıyor. Tamamlıyorum, bitiyor. İYUP'ta asgari ücret yok. Asgari ücretten düşük maaş alıyorsunuz. Haftada 3 gün gidiyorsunuz, 2 gün gitmiyorsunuz. Hafta sonu cumartesi pazar yine tatil ve sigortanız yok. Sadece GSS, yani genel sağlık sigortası sizlere yatırılıyor. GSS nedir diye merak ediyorsanız onun da videosu kanalımızda var. Yukarıdan sağdan veya soldan çıkacak olan kartlardan açıp izleyebilirsiniz. TYP'de ise haftanın 5 gün çalışıyordunuz. Asgari ücret alıyordunuz. En az asgari ücret alıyordunuz. Ve sigortanız yatıyordu. Sigorta yatmıyordu. Burada sigorta yatmıyor. Genel sağlık sigortası yatıyor ve birçok kişi bu tür işlere sigorta yattığı için giriyorlar. Sigortayı tamamlayabilmek için giriyorlardı ama İYUP'ta sigorta yok. Onun yerine genel sağlık sigortası var. Ve aldığınız para da asgari ücretten düşük olduğu için zaten yol paraları masraflı. Eğer sizin kendi altınızda bir arabanız yoksa veya sizi getirip götürecek birileri yoksa, işe getirip götürecek birileri yoksa, sizin çalışacağınız yerde mecburen bir vasıtaya binmek zorundaysanız aldığınız para ne kalıyor? Aldığınız para çoğunluğu yol parasına gitmiş oluyor. Cebinizde çok belki de az bir miktar kalmış oluyor. Ben İYUP üzerinden alımlar birkaç kere oldu. Başvurmadım. Sigorta yok. Maaş yok. Hani asgari ücret değil. Yani aldığın cebine kalmayacağı için, hani çünkü bizim burada da yol paraları biraz mesaretli. Yani yüksek olduğu için yani bir dolmuşla gidip gelseniz 23 lira, pardon 21,5 lira dolmuşa veriyorsunuz. Git gel 43 lira para. Belediye otobüsüne bindiğiniz zaman da git gel 40 lira vermiş oluyorsunuz. Zaten aldığınız para ne? Ve internet üzerinden İYUP bağışları yattı mı? İYUP bağışları ne zaman yatacak gibi sorular da sorulduğu için maaş ödeme sıkıntısının da olduğunu düşünerekten çok da tercih etmedim. Keşke TYP'nin kalktığını düşünüyorum. Keşke TYP devam etseydi. Keşke TYP üzerinden alımlar olsaydı. 3 aydır deyip TYP üzerinden başvurabilirdim. Çünkü en azından 3 ayda olsa sigortam yatmış olurdu. 3 ayda olsa bir asgari ücret alırdım. En azından cebime ufak da olsa bir harçlık girmiş olurdu. Yani en azından devletimiz işsizleri düşünmüş, böyle bir şey yapmış. Artık ne kadar yarar sağlar, ne kadar faydalı olur, orası ayrı bir konu diyorum. Ve videomuzu bitiriyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atarak bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tür videolarla için bana gerek bu videonun gerek diğer videolarımın altında yorum atabilirsiniz.
veya Instagram adresimde kanalımın hakkında kısmında bulunuyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hangi konuları konuşmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.